Witajcie skarby moje kanałowe widzowie! Będziemy się dzisiaj zbroić w tym momencie zbroimy się na naszą śnieżną misję, w której pierwszy raz dostałem pozwolenie, iż nie muszę być cicho, mogę napierdalać jak dziki. I ja wykorzystam tę szansę. Ale bez przesady, nie będziemy sobie wybrać Sawa, jako że to nie jest jakoś moja szczególnie ulubiona broń. A chuja wezmę se. Ale my już go, wiecie. A może... Właśnie, kurna. A weźmy Stonera na przykład. Ale nie taka optyka, kurna, do takiego karabinu, no. Kurwa, coś takiego. Camouflage. O, ale tu zima. Kurna, ale tu mam poblokowane wszystko, co najlepsze. Nic zimowego tu nie... O, na brazylijski miejski też się nadaje. Wiadomo, seria, magazynek pewnie nie mam żadnych lepszych. Dziękuję. Jak zwykle. Zaczep, sraczep. Ma ten taki wypośrodkowany. System odprowadzania gazów. No pewnie, że zmniejszone. Kurna, szyna. Czujnik picia serca? Bez jaj. Nie jest Call of Duty? A manewrowość się przyda, bo to taka dupna spluwa, to wiecie. O! Kolba. Kolba jaka? A weźmy tę taką wypośrodkowaną, teleskopówkę. Już. Nie no, ładny jest, ładny. Taki kurna... mobilny. Broń boczna. O! Tego skurwysyna jeszcze mi nie było dane sobie poużywać. Teraz to zmienimy. Albo tu używałem? Nie wiem, w każdym razie weźmy do niego troszkę mocniejszą optykę. No bardzo ładny. Nie! Co? Separatyści srilankijscy. Ja pierdylam. Gruba sprawa. O, ten taki by się nadał. A brazylijski jest, też nie pogardzimy. To wiadomo, automat, tu pewnie nie ma nic dla mnie, jak zwykle. Całita w dupę wójta. Oczywiście, że chwyt pionowy, kurwa, za przeproszeniem jego mać. Oczywiście, że zmniejszone. Się na boczne. No bez jaj, że przecież pewnie, że wskaźnik wylodlusy. A tłumik, kurwa, strumik. O, szkoda. Dobra. Dobra. No. Kurna, żołnierz przyszłości pełną parą. Jedziemy. Chuj tam z scenariuszami. Powiedziano, że mogę napierdalać, to wykorzystam tę z rzadka dawaną mi okazję. Zmieniamy teren działań. Będzie ciekawie, będzie ciekawie. Diametralnie zmieniamy teren działań. Jak już wspominałem w ostatnim odcinku, sraczkowate pustynie, teraz mroźna norweska zima. Zobaczymy jak to będzie. Ale już mogę powiedzieć, że będzie ciekawie. Ubisoft, patrz! Bo multi nie działa. W ogóle wynagrodzić cierpienia jakąś darmową mapką fajną. Szpon. To jest Arktyka Rosja, przepraszam, myślałem, że my jesteśmy w Norwegii. Żech powiedział. Zapomnijcie o tej Norwegii. Idę. Mój Sawik. Sam żech składał. O, jest też Szarik. Właśnie, kodowa nazwa Szarik. Ej, kurwa, 4 pancerni pies w sumie. Nie pomyślałem.
4 pancerni pies, tylko nie pancerni. 4 z piechoty i pies. Zajebiście. Pewnie, że szarek krokodyl nas zlatał. Oż tak. Może barę. Jesus, Szarik, ty jesteś zajebisty. Zaś z tą magnetyką zasraną tego nie lubię, ale dobra. Ja pierdzielę, Szarik. Coś pięknego. A miło, Mikołaj, nie wziąłeś tłumików. Chuj z tłumikami. Cały czas się skradamy, cytrę ponapierdalamy wreszcie. Się będę pieprzył. Wysiądźcie panowie. Nie krępujcie się. Fano. Target 3. Ready. Looks like a couple riflemen. Near that truck. Scratch another one. No. That was so Everything is clear. They probably weren't expecting anyone to find them out here. Pewną piosenkę zespołu This might be easier than we thought. Oh man, why would you say that? Szarik! No, it won't be. Jesteś. Deszcze niespokojne potargały świat. Ta na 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 na. A my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, Jezu napolimy. Storm's easing up. Watch your sidelines, fellas. Dokręcimy mu śruby. Dobra. Kurwa, kto to wymyślił? Kto to wymyślił w ogóle w Ubisoftie coś takiego? Kto to wymyślił? Przecież to jest zajebiste po prostu, zajebiste. Bo ja się tak podniecam jakiś pojebany. Wreszcie mogę podziwiać mnie, moją broń, grafikę Szarika, a grafika jest moc. Camo's up. On the move. Ryjsie, kurwa. I got a rifleman here. Oh fuck. Where is he? Hey, we got contact. Looks like a motor Wygląda mi pool. to troszeczkę jak They got a tank. T-90. Can't leave that sitting around. Bring the mortar online. Take care of it. Moździerz? Roger that. Heads up, 3 more. Straight ahead of us. Ja pierdolę. Warhounders engaging targets. Well, they know we're here now. They're ahead! They get over! Watch it, they're moving! Ja pierdylam. I don't know what it is. Yeah. I got a pin! 12 o'clock! Yeah. Łobudu. 12 o'clock! Nie. It's a rifleman! Nie pierdolę, myślałem, że to jest strzela za oknem. Mam dobry słuchawki. Czyli tu też nie. Nie. Pełen sebeczki. Pozdrawiam, ale no czas. O, lubię te siłki. Yeah! Ja mam Szarika, który robicie. Yeah! O, tu taki biedaczek, taki mały. Ojeju. Haha! O. Yeah! Ja pierdylam. They're on the move. Delikatnie, jedną rakietkę, tak? Punktowo.
Well, it'll be easier than we thought. Maybe the snow muffled the noise. Szarik, chodź, niech ci dam buziaka. Let's keep moving. Jesteś najzajebistszym, kurwa, robotycznym, cybernetycznym psem z wielką blachą z boku, jakiego widziałem. Jest miód, jest miód. Szarik, dymej. Zajebisty. O! Ja. Wiem, że Szarik coś wywonił. Tak głośno się nie wgwizdam. Szarik, a widzisz tą ta dupna szczałka? Tom, Szarik! Nach links! Nach links! Visual on the comm array. Szarik bardzo chętnie. Naprowadzający rakiety? Warehouse engaging. Ja pierdolę. Yeah. Co? Dobra. Mała powtóreczka. Punkcik. Ja, Szarik, Szarik, Szarik. Dobra, Szarik, spokojnie. Spokojnie. Dobra, atakuj i zniszcz przytyłek. Kurna, z przyjemnością. If I don't transform into one, what's this thing good for? Lead, moving to cover. Szarik, Repositioning. Contact. pomóż. Hostile light front. They've got me pinned. Jakbyś tak odpalił, Szarik, przez swoje zajebiste naprowadzające coś. No, Szarik. Target down. Get ahead. Szarik, Light dawaj. vehicle. Uuu. RPG, keep that left front. Let's finish him off. Hostile down. He's down. Moving, cover. Straight ahead. Rifle Szarik, pozwolisz? Yeah. Oh fuck. That's what I call a critical. Panowie, poznajcie mojego psa. Szarik, moje życie z tobą jest piękniejsze. Z multi by się przydał, nie? Szarik! Gdzie jest ten Szarik? A. Morduch, no ty moja. Moving the war out. Mua! Niech to cię ucałują w płyty. Aż się wzruszyłem. Albo mi się coś wdupiło do oka. Jednostry. O, Szarik! Keep your eyes open, gentlemen. We don't want to bring the place down until we know more about the operation. RPG! Fire on that RPG! Szarik! Where is he? Tower! In the tower! Co słyszałem? Tower? Ale przepraszam, nie ma tu nigdzie żadnej wieży. Szarik! Kontratakuj. That's it! We've got this! Enemy bird still on the ground. Ale ten helikopter to mi się nie podoba, ci powiem. Szarik, wiesz? Stay focused and let's finish this!
Szarik, mamy cwaniaka na wieży? Ej, przepraszam, słyszałem wieży. Masz u mnie zgrzewkę oleju na pewno. Ooo, ja widzę, że teraz to już... Szarik, masz dwie zgrzewki. A ja też nie próbuję. A w sumie, Szarik, ci powiem, jesteś nieoceniony. Daj nam. Że tu tłumik dół! Nie przypominam sobie. O! Forward base is secure. We're moving on. Roger that, Hunter. Carry on, carry on. It's nothing really matters. Szarik ma taki wieczny robodance. Bounsuj, kundlu. Well, at least we don't have to swim. If we let you try, will you quit bitching? Maybe. Get in the boat. Get in the boat, motherfucker. Do domu wrócimy, Ogara napoimy. This place is awfully active for a derelict station. Yeah, and that was just the forward base. This is the recon part of the job, gentlemen. Eyes in the sky can't see everything. Just seems like this much activity would have caught somebody's attention before now. We've got our own share of secrets. How surprised you think the Russians would be if they drove out to Dolce? Fair enough. I hope that's not what we're heading into now, though. Roger that. Best to expect the worst. And let the Warhound lead. We can replace him. He's a handy little guy. Not much little about him. Alright, boys, time to get your shoes on. We're at Grandma's. Copy. First priority is to get a system dump off that mainframe. Once that's secure, we bury this place. Roger that. Let's get to work. What? I'm guessing that's not a welcome. They're gonna lock down the base. We better make it quick. Miśku. Prowadź nas. Twoja zajebistość przekracza nas wszystkich. No tylko oczywiście. Warhound's on the move. Gonna get spotted. Fuck! Heads up. Here we go. He's moving to cover. Lead, moving to cover. Ogar, Miśku, chodź tu. He's down. Hostiles Nie on the przebierasz clock. w środkach. Sir, that's a Soviet attack sub. Yankee class. Guess they're not all retired. Misiek, Roll them up. Right, right. ci powiem, masz rozmach.
Dzięki naszemu nowemu koledze nie muszę praktycznie strzelać. Now we got him shook up! Finish him off! Simple as never before. Got one! Copy! O, Ogar. Move to cover! Contact, get in! A z tym gnojem sobie sam poradzę. Object clear! Gotta reload! Ogar. Uważaj, miśku. Engage! Engage! Engaging! Hostile down! They're moving to cover! Warren! Watch it, up on the platform! Cover to cover! Jebać! Let's finish him off! Get ahead! It's not our RPG! Warhound's going on! Hostile with an RPG! Window! Careful with the warhound. We don't want to bring the whole place down on top of it. Keep it up! Miśku, masz rozmach. On the move! Contact! Hostile down! You're wounded! Take cover! Fuck, panowie. Nie! Pieprzać, I'll keep him pinned! Straight ahead! Warhound engaging! Warhound moving! Straight ahead! Right one! Finish him! Come on! Contact! Get ahead! I'm on the move! What the fuck, zniknął mi celowy. Watch the catwalk! Can you ID? He's got an LSG! Got him! Hostile down! O, ty nie będziesz mojego psa strzelał z RPG, tak? Get ahead! They're on the move! Target down! Ogar nie chce odpocznie. Get ahead! Target down! Moja broń już jest na miejscu, tak. Miśku, bounsuj. Wow. All right, that was effective. Stay focused and let's finish this! Jestem zawsze skoncentrowany. Warhound spinning up! Moving to cover! Hostile down! Stay focused and let's finish this! Nie uciekniesz przed Ogarem, szarikiem, miśkiem. Contact, 12 o'clock! He's down! Chewing him out! Engaging! What are we looking at? He's on a big stun! We got him reeling now! Target down! I'm suppressing! Get ahead! Kiedyś tu się montowało zwykłe ZKM-y, teraz się montuje kurna działka XM8. Postęp technologiczny, co chcecie? Dobra, ale mamy 4 minuty, troszkę ponad. To by było Make sure it's secure. odpaść w tak dubski sposób. Jak ginąć, to na polu bitwy, a nie, bo się czas skończył i nam zamknęli tą kurwa. Stocznie, dok. Kręty w podwórku. Czyżby potrzebny był tu misiu? All clear. All clear. Copy. Pepper 30, security. Kozak, handle the data. Got it. Następnie. Roger. Jeśli tylko miśko jest przy nas, mogę robić wszystko. Overlord, this is Hunter.
We've secured a terminal. Ready to transmit. You set? Copy, Hunter. Send your traffic. Sending. Got a read on that Wiele cache? takie. Acoustic imaging's coming back with a dark patch. Too big to be a storage facility, but it could be a cavern. We'll check it out. You'll have to go topside. It's a hike from your current position. We'll walk you in. Copy that, Overlord. The elevator? At least it's not stairs. What are you staring at, Sparky? You're gonna hurt his feelings. Your Majesty. Hey, tighten it up, fellas. No telling what's gonna hit us when this door opens. And the Brits will be pissed if anything happens to their old lady. Yeah, all right. Ha ha ha. Camo's up. Okej, a to już tutaj nas teraz dzisiaj skład broni, a skład broni z naszym przyjacielem Szarkiem Ogarem będziemy niszczyć już w kolejnym odcinku. Tak więc do domu wrócimy, w piecu napalimy.